To pini aphrangsi nanglitum labangso channel aphan kardom, kardom. Lapen laso channel atum aphan neli choro parlo, apor chipi pen nangchetongdun apor. Neli pini labangso along kaningjedunji ning hang alam abang ke lapulo. Kedamtang nini nithom along pen la Diphu along keklang so-arlo atum kechokche pu ahin along pen kenep kangsai along pen, kenep kangsai atum aphan FIR kipi pu alamthe along, laso alam si neli ningje ning hang. Alanglitum keklem chokchedet aphi pen alanglitum aphan ke lapuson kipu pen aphi ako alanglitum abang si alanglitum aphan order kipi laso apot pen ning dukpik, lapen isi abang ke ning, koson pupo, isi abang ke asurit alam ta do, alam abang ke lalo. Alanglitum amena pensi, amena angho pensi chikubir tangdet alam aphi aphi abang ke nangkepapu bor-i, nangkepaningje bor-i pu alam abang. Lasi rat atum sitame laso alam abang ke matha pun peme pensi ingsaidun iktha si choningri. Athe ke kechokche aphan si kiri si kenep kangsai, kiri ketarli pen kelong si kangsai pulo, laso pen aphi thusi ako alanglitum abang lason alam kiputhu abang manghumeme alam pina. Lasi laso alam abang rat do-an ma song atum do-an sitame matha pame pen pini iktha. Ante tangte labangso lamhoi jongsi alangtum che-en ponpe pute nanglitum non kevangji along kopisi klem ponpo? Laso lamhoi alanglitum ta non ateng si dobom pulotangte nelitum ta non ason thakthak si charjap thippo. Athe nelitum so-arlo asong atum so-arlo akesung pu pen kacherap kachethan kachepari ponpo along pensi lapuson alam akehingno ako kechokche nangkipu ponthu pinaklo pu nelitum charjap thippo. Ante la alanglitum la aphi karjapdun kedo pu laso alam ko-an ahoklo? Laso alam abang ke ahok pu alam kematha dam ke nelitum lapuson si kematha dam ik. Alanglitum amena angho pen chethandet aphi pen ako lapuson nangkepapu bor-i, nangkepaningje bor-i pu kaningje alam pensi nelitum kematha dam. Te la non ephrang kevangji along laso alam ke jut un-e pleng un-e lang pute nanglitum ahin pen kopisi pu ponpo? Nelitum lapuson thakthak si chesong pon thubom nangkokpo. Lapu non ason thakthak si nelitum mena ta lo lapen ako rat do-an atum aphan sitame lo lapen ke song do-an atum aphan sitame choningri pon thulo laso along. Kadokave ta kacherap chetudunji aphan. Athe ke kechokche atum aphan si ke kangsailo, keneplo putangdet aphi pen lapuson pina. Lasi cherap chetu pensi alanglitum aphan ke ba lason thakthak non ephrang kevangji lang sitame isomar pune, bang asomar pune, inut pen inut lapuson si vangbompo. Lasi lason jat abang laso akehingno asai abang ke pavirvek nangpo pusi, ajap thip nangpo pulo. Ante la ketheng kechok kedo pine, nopak pine pen sitame kether kehap do pu laso alam ko-an ahoklo ante? Labang ke kosonlo office along lo ke nopak kedoji abang ke. Labang ke matha dam un-edet alam lo. Athe ke alanglitum aphan ne pensi lapu kangsai pu chotlo, ahoklo chugangte ke abang ke. Nelitum ta hadak abang ke theklong ke alam abang ke nelitum la koson pupo news karjulo, news along katheklong pensi nelitum laso alam abang ke kachini chot. Anke labang ke office along pulotangte nokek nopak ke bibeji. Lapen ke kosonlo, akhing not aphan pusitame kether kehap nokek nopak pen puke ahok he pusi neli matha. Te tangte la alanglitum aphan ta puthot lamhoi piponlo pu ante la Karbi Anglong SP pen alanglitum aphan cheparideng ponlo ma, register ponlo ma? Ahoklo labang ke non angko ke dengponlo lapen alangliphan hem sitame pachedam ik longlo. Ante la non ephrang kevang along jongsi kechun chedokok pute nanglitum kopi kachesong asai angdeng si klem pon thula? Asai angdeng keklem pon si ke non ason thakthak si lapu anvetpo, keklem pon thekji abang ke lasi rat kadokave thurpak si kechokche aphan ke pavir pon nangpo pu anvetlo. Ante la non ephrang kevang along sitame lapuson ok kevai kechejor atum aphan nanglitum nep ponbom lang ma, ingnang ponbom lang ma, pangthek ponbom lang? Pangthek ponbompo lake, ri ponbompo, nep ponbompo lasi. Lason akehingno abang pavirvek nangji pu iklo ke. Pavir pon ikvek nangpo labang ke. Ante la Karbi Anglong arat do-an aphan sitame la laso aputhak alam abang nanglitum kopi a-message pi ingtung Karbi Anglong arat aphan? Nelitum Karbi Anglong arat aphan kipi kangtung alam ke lalo, non ilitum akai abang ke lapusi dambomlo, dampo. Lapen non nangve kimi atum aphan abang ke kemesenji aphan abang si majok ta kedam aling chelang thekthe, lasi akhingno atum aphan abang pavirpo nangpo. Lasi koson pupo. Akhingno atum aphan pavirpolo putangte isomar atum sami kedo kedam sa joike pen jui longpo dam longpo. Anke lason thakthak si dobom pulo tangte inut pen inut, inut pen inut si irong pen irong dambompo, lutbompo, ingdang ponbompo. Lasi lason akehingno atum aphan abang ke kaita ritarlip si chirokdok do si ri nangpo. Lasi lason pen si pavirpo nangpo. Nanglitum ahin pen lapuson sai langno angdeng nangklangrok pu along nanglitum kopisi ningje ponpo? Ilitum ningje ponji ke lalo, sai langno nangkelitrok alam abang ke mo pen ta ningjelo neli, alanglitum aphan kechokche pu kiri pensi, ke kosonlo, kiri tarlip pen non pini penap kalilo, penang arji keding penlo, lasi longsi ingsailo, ingklunglo, laso pen ridet, ingsaidet aphi alanglitum chikubirdet aphi pen lason alam kelirlok abang ke lason pen neli pulo komane karjap abang ke dolo pu, doubt penlo pusi pulo mati. Lasi lason keklem pen lason dobom pusita labang ke sangsudet pu nelitum ta ridunbompo. Lapen ke nelitum det kalilo, so-arlo asong det kalilo, so-arlo asong atum neli so-arlo atum aphan ke so-arlo asong atum chili nang, chelang nangpo pusi kachephan kachepari pon hisap si pulo, akehingno atum aphan pulo tangte asap ke kechok pu hisap lo, ade kapha kaphut kedo nangkoklo mati. Neli osomar aphan ason son sami lapuson si dolo, lasi laso abang ke ington-ik-edetpo. Ponbompo lapen ke lapusi lason akehingno atum nangkeklangrok ke ning oipiklo, ning dukpiklo. Kemesen keklem abangpi aphan lapuson karbok chu abang ke. Te la tangte la Violet Beypi akehai atum aphan lamhoi pipondet, laso lamhoi alanglitum che-en pontanglo ma? Non amat ke che-endet ke che-en-ik-e la. Ningje lang. Assamese pen, অসমীয়াৰ পৰা কচোন। ঠিক আছে, আমি লাহিঙৰ মানুহ হয়, মানুহ কাৰ্বি আংলঙৰ আমি।